Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak surga kelas 6 SDIT Permata sing bahagia. Piye kabare bocah-bocah? Muga-muga bocah-bocah saiki keadaane apik-apik kabeh. Semono uga keadaane bapak, ibuke, mas-mase, mbak-mbake lan adik-adike uga apik lan sehat kabeh. Bocah-bocah saiki ayo sinau basa Jawa bab cangkriman. Bocah-bocah sakwise sinau ulangan 4 iki keaja bocah-bocah bisa ngarani pangertene cangkriman, njlentrehake titikane cangkriman, bisa batang isine cangkriman. Maksudnya begini anak-anak, sekarang kita akan belajar tentang cangkriman. Kalau dalam bahasa Indonesianya itu tebak-tebakan atau menebak seperti itu. Dengan belajar cangkriman diharapkan anak-anak bisa mengerti apa itu cangkriman, bisa menjelaskan tentang cangkriman dan bisa menebak isinya cangkriman. Wis ngerti bocah-bocah? Ayo saiki sinau bab cangkriman. Nah, bocah-bocah saiki ayo sinau mangerteni cangkriman atau pengertian cangkriman. Cangkriman yaiku unen-unen sing kudu dibedhek utawa dibatang maksude. Cangkriman adalah kata-kata yang harus ditebak atau dijelaskan maksudnya. Mula saka iku cangkriman uga diarani bedhekan utawa batangan. Oleh sebab itu, cangkriman juga bisa disebut tentang tebak-tebakan atau menjelaskan sesuatu. Cangkriman iku wujude ana papat, yaiku cangkriman sing wujude wancahan utawa cekakan, cangkriman sing wujude pepindhan atau irip-iripan, cangkriman sing wujude plesetan, lan cangkriman sing sinawung ing tembang. Nah bocah-bocah, ayo saiki sinau nyumurupi isine cangkriman. Maksudnya adalah memahami isinya cangkriman. Sing nomor 1, cangkriman sing wujude wancahan utawa cekakan. Maksudnya adalah cangkriman yang berwujud kependekan. Sing nomor 2, cangkriman sing wujude pepindhan utawa irip-iripan. Maksudnya adalah cangkriman yang berwujud perumpamaan atau pepatah atau kiasan. Sing nomor 3, cangkriman sing wujude plesetan. Maksudnya adalah tebak-tebakan yang wujudnya adalah plesetan. Jawabannya diplesetkan kalau dalam bahasa Indonesianya. Sing nomor 4, cangkriman sing sinawung ing tembang. Maksudnya adalah tebak-tebakan yang berupa nyanyian atau lagu. Nah bocah-bocah saiki ayo sinau cangkriman sing nomor 1, yaiku cangkriman sing wujude wancahan utawa cekakan. Maksudnya tebak-tebakan yang berupa kependekan. Jadi nanti kepanjangannya seperti apa? Tuladane. Contohnya wiwowite, batangane widowo wite. Maksudnya wiwowite itu kepanjangannya apa? Uwidowo wite. Pohon uwi panjang pohonnya merambat. Uwi itu sejenis umbi-umbian anak-anak, jadi pohonnya itu merambat panjang, jadi wiwowite, uwi yang panjang pohonnya. Tulodo sing B, contoh yang B, les bodonge, batangane tales ombo godonge. Maksudnya adalah kalian tahu pohon talas. Nah, pohon talas itu daunnya lebar kan. Nah, les bodonge, tales ombo godonge, tales lebar daunnya. Contoh nomor 3,
Karwa pake. Panjangannya apa? Cikar dawa tipake. Maksudnya karwa pake itu adalah kepanjangan cikar dawa tipake. Cikar itu adalah gerobak yang ditarik oleh tenaga hewan, misalnya ditarik oleh kerbau. Nah, itu gerobak. Bahasa Jawanya cikar. Cikar dawa tipake. Tipaknya itu bekasnya. Jadi kalau gerobak berjalan di jalanan, umpamanya jalanan itu becek, itu bekasnya roda kan panjang ya anak-anak ya. Di jalan itu bekasnya roda itu panjang, makanya dalam bahasa Indonesia adalah gerobak panjang jejaknya. Basa Jawa nih cikar dawa tipake. Tulodo B, Pak Boletus, batangane tipak kebo lelene 100. Bahasa Indonesianya Pak Boletus itu kepanjangannya adalah tipak kebo lelene 100, bekasnya jejak kerbau, lelenya 100. Maksudnya zaman dahulu itu apabila ada kerbau pergi ke sawah, sawahnya setelah diguyur hujan akan menjadi becek, lumpurnya. Nah, lumpurnya itu ketika diinjek oleh kerbau akan meninggalkan bekas seperti kubangan-kubangan seperti itu ya. Bekas kakinya itu nanti akan keluar airnya di lubang-lubang bekas kakinya itu. Nah, itu kadang-kadang muncul ikan lele sawah. Nah, itu diumpamakan tipak kebo lelene 100. Bekasnya jejak kerbau itu ada lelenya 100. Itu perumpamaan. Tulodo sing E utawa contoh sing E, Burnas kopen, batangane bubur panas kokopen. Maksudnya anak-anak, Burnas kopen itu kepanjangan bubur panas kokopen. Buburnya masih panas, makannya dikokop. Maksudnya itu makannya itu langsung dengan mulut tanpa sendok, tapi perlu hati-hati ya, seperti itu. Ngerti bocah-bocah? Jadi cangkriman sing wujude wancahan utawa cekakan itu dalam bahasa Indonesianya kepanjangan. Jadi wiwowite kepanjangan uwi dawa wite, uwi yang panjang pohonnya. Les bodonge kepanjangan tales ombo godonge, yaitu tales luas daunnya. Karwa pae cikar dawa tipake, artinya gerobak mempunyai jejak yang panjang. Pak Boletus tipak kebo lelene 100, artinya bekas jejaknya kerbau ada lelenya 100. Burnas kopen kepanjangan dari bubur panas kokopen. Nah, bocah-bocah, cangkriman sing nomor loro yaiku cangkriman sing wujude pepindhan utawa irip-iripan. Maksudnya adalah perumpamaan atau pepatah kalau bahasa Indonesianya. Tuladane utawa contohnya yaiku sego sak kepel dirubung tinggi, batangane salak. Maksudnya nasi sekepal dirubung tinggi. Tinggi itu sejenis binatang kecil-kecil warnanya hitam, sangat gatal anak-anak. Mungkin sekarang kalian tidak pernah menemukan tinggi. Tinggi itu biasanya ada di kasur-kasur atau kursi zaman dahulu. Kalau sekarang kutunya kasur atau kutunya kursi sangat gatal. Nah, bayangkan, pernah lihat kutu kan binatang kecil-kecil kayak semut warnanya hitam. Nah, nasi sekepal dikepal pakai tangan terus dirubung tinggi. Maksudnya tingginya itu merubungi nasi itu. Artinya salak. Seperti salak kan, Nak? Salak kan buahnya warnanya putih. Nah, itu diumpamakan nasi sekepal dirubung tinggi. Nah, nasi sekepal ini dikerubungi oleh binatang kecil-kecil seperti kutu warnanya hitam. Nah, itu diumpamakan kulitnya salak. Jadi sego sak kepel dirubung tinggi,
batangane salak. Paham ya bocah-bocah? Sego sak kepele iku salake, dirubung tinggi iku kulite. Tuladhane sing keloro, gajah nguntal sangkrah, batangane pawonan. Bocah-bocah, sapa sing wis tau weruh pawon? Pawon iku tempat masak mungkin zaman nenek kita. Kalau kalian pergi ke rumah nenek kalian, biasanya memasaknya dengan kayu ya, kayu bakar. Nah, kayunya itu diumpamakan dengan belalainya gajah. Jadi gajah nguntal sangkrah ini bahasa Indonesianya seperti gajah mau makan kandangnya, artinya pawonan. Jadi ketika nenek kalian zaman dahulu memasak makanan menggunakan kayu bakar, kayu bakarnya itu diperumpamakan dengan belalainya gajah, seolah-olah belalainya itu mau makan kandangnya. Faham anak-anak? Nah, itu adalah perumpamaan cangkriman sing wujude pepindhan utawa irip-iripan. Nah, bocah-bocah, cangkriman sing nomor 3 yaiku cangkriman sing wujude plesetan. Maksudnya adalah tebak-tebakan yang jawabannya diplesetkan. Tuladhane contohe yaiku nomor 1, wong wudunen iku sugih pari. Pari apa? Paringisan. Maksudnya orang bisulen itu sugih itu kaya. Wudun itu bisul. Wong wudunen iku orang bisulan itu sugih pari, kaya padi. Pari apa? Paringisan diplesetkan pringisan. Misalnya begini anak-anak, mohon maaf ketika kalian punya bisul, mohon maaf di pantat, kira-kira ketika duduk kalian kesakitan ndak? Nah, ketika kalian kesakitan, bahasa Jawane kan peringisan gitu ya. Wong wudunen orang bisulen itu kaya sugih pari ya. Paringisan, pringisan. Jadi ketika kita punya bisul di pantat, kita mau duduk kesakitan sehingga menjadi pringisan. Ngerti bocah-bocah? Tuladhane sing keloro utawa contoh sing keloro yaiku ana gajah numpak becak. Ketok apane? Ketok mbujuke. Maksudnya piye? Maksudnya dalam bahasa Indonesianya adalah ada gajah naik becak. Kelihatan apanya? Kelihatan bohongnya. Paham anak-anak? Nah, biasane bocah-bocah ning sekolahan sering main tebak-tebakan karo kancane to. Terus jawabannya diplesetno. Misale, kepiting kalau digunting jadi apa? Jawabannya diplesetkan jadi kepotong. Kayak ngono kuwi lho bocah-bocah. Contone cangkriman. Wis paham bocah-bocah? Alhamdulillah. Bocah-bocah, tulodo cangkriman sing paling akhir yaiku cangkriman sing sinawung ing tembang. Maksudnya adalah tebak-tebakan dalam wujud lagu atau nyanyian. Tuladane utawa contone tembang mocopat yaiku Bapak Pucung ya. Kayak ngene. Bapak Pucung, renteng-renteng kaya kalung, dawa kaya ula, pencokanmu wesi miring. Yen lumaku si pucung ngumbar swara. Iso ora nembang kaya ustazah? Nah, maksudnya ngene lho arek bocah-bocah. Bapak Pucung. Bapak Pucung itu judule renteng-renteng kaya kalung. Bapak Pucungnya itu renteng-renteng seperti kalung. Tahu kalung kan yang dipakai oleh bunda kita? Dawa kaya ula. Nah, kalung iku dawa kaya ula, panjang seperti ular. Bapak Pucung renteng-renteng kaya kalung, dawa kaya ula. Renteng-renteng seperti kalung, panjang seperti ular.
pencoanmu wesi miring. Nah, pencoan itu hinggap ya. Hinggapmu di besi miring ya. Ada sebuah benda renteng-renteng seperti kalung, panjang seperti ular dan hinggap di besi miring. Yen lumaku si pucung ngumbar suwara. Ketika berjalan si pucung mengeluarkan suara. Kira-kira apa ya bocah-bocah? Yaiku bedekane jawabane sepur atau kereta. Maksudnya begini, ada sebuah benda renteng-renteng seperti kalung, panjang seperti ular dan hinggapnya di besi miring. Kan itu relnya ya. Kalau berjalan si pucung ini, benda ini akan mengeluarkan suara. Kereta kalau berjalan suaranya berisik apa tidak anak-anak? Pasti berisik. Nah, itu jawabannya adalah sepur atau kereta. Ngerti bocah-bocah? Alhamdulillah. Nah, bocah-bocah, dina iki awake dhewe kabeh wis padha sinau bab cangkriman. Muga-muga sing diterangne ustazah bocah-bocah paham. Yen ora paham, buka buku Tantri Basa. Yen sik ora paham, bocah-bocah iso buka pepak. Duwe pepak kabeh kan? Nah, ning buku pepak akeh contone cangkriman ya. Cangkriman cekakan, irip-iripan, pepindhan lan sinawung ing tembang. Akeh contone ning pepak. Mengko bocah-bocah yen ngerjakno tugas jawabane iso digoleki neng buku Tantri Basa. Yen gak ono, jawabane ono neng buku pepak. Semangat ya bocah-bocah. Yen sik durung paham, iso takon nyang ustad utawa ustazahe. Muga-muga bocah-bocah kabeh paham apa sing diterangne ustazah tentang cangkriman utawa bedhek-bedhekan. Muga-muga bocah-bocah lan keluarga kabeh sehat-sehat kabeh, iso sinau basa Jawa iki lan padha ndonga dinunga muga-muga wabah iki segera berakhir. Jadi iso sinau basa Jawa neng kelas karo ustad-ustadzah. Matur nuwun bocah-bocah, nyuwun pangapunten bilih ana salah, ana kalepatan saka ustadzah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.